¿Qué tal amigos de Automotriz Valencia? Acompáñenme, le estamos dando servicio de laboratorio de inyectores precisamente a estos inyectores. Es de un poderosísimo Chevrolet Sonic, amigos. ¿Por qué los estamos realizando estas pruebas acá en el laboratorio? Porque presenta una falla de misfire. Ya revisamos compresión, revisamos la hermeticidad de junta de cabeza, de válvulas y de anillos, y ha pasado las pruebas perfectamente. Según el equipo, ya se los vamos a enseñar en un rato más, todo está en orden. Le pusimos una bobina igual a prueba bajo sospecha. Ahora sí que, como dice el meme, se la vamos a cambiar bajo sospecha. Pero pues la falla persiste. También ya le habíamos cambiado previamente sus bujías. Le calibramos unas bujías, traía de platino, decidimos meterle de cobre. Por cierto, mira nada más, aquí tenemos esta cabeza de un poderosísimo Chevrolet Sonic también. Ok, y pues miren la sorpresa con la que nos encontramos. Tenemos aquí esos 4 inyectores antes de colocarlos en la tina de ultrasonido, que es el lugar donde los inyectores efectivamente se limpian. Decidí meterlas aquí al laboratorio. Aquí, donde los estás mirando instalados, aquí no se limpian. Aquí no se limpian. Aquí básicamente, si pudiera, es un simulador. Aquí podemos simular que este es su arnés del carro, su cilindro. Pues básicamente sigue entrando el mismo el líquido. Pues bien, mira nada más. Vamos a hacer esto a un lado. Es más, déjame desconectarlos. Ahí está. Para que lo puedas apreciar mejor. Y pues mira, no los metimos primero a la tina de ultrasonido. Los trajimos aquí al laboratorio. Y dale un vistazo. El inyector 1 está a 40 mililitros, el inyector 2 a 32 mililitros, ahí con un margen de error, ¿no? El inyector número 3 está a 38 mililitros y el inyector número 4 a 32 mililitros. Vamos a meterlos a la tina de ultrasonido. Obviamente, bueno, tenemos un misfire, es una falla de cilindros, el motor está inestable. Se siente incluso la tembladera y tenemos el check engine activado. Con estas lecturas que estamos teniendo acá, pues definitivamente tenemos que este inyector está entregando muy poco combustible. El inyector 1 y el inyector 2, por ejemplo, este tiene 40 mililitros, este tiene 38, pudiera ser tolerable, pero el inyector 2 y el inyector 4 están entregando muy baja cantidad de combustible y ese puede ser el origen del misfire, de la inestabilidad. Te quería mostrar esto, ¿por qué? Porque vamos a retirarlos de aquí mismo y los vamos a colocar en la tina de ultrasonido. Y ahora sí que te estoy mostrando una prueba antes y una prueba después. Si es cosa de suciedad, pues todo va a mejorar y todos los inyectores nos van a marcar aproximadamente 40 mililitros. Si no se soluciona limpiándolos y nos sigue dando la misma entrega de combustible, quiere decir que estos 2 inyectores están dañados. Así es que acompáñenme. Aquí se ve que ya les habían dado una limpieza, pero no precisamente en laboratorio. Yo siento que los retiraron. Y nada más los limpiaron, les pasaron la brochita, no vieron nada mal, y realizaron esa prueba. Aquí nosotros pues sí los vamos a meter a la tina de ultrasonido. Vamos a colocarlos. Bueno, déjenme realizar unas marcas para regresarlos aquí a la misma posición, a la misma probeta, y ya ustedes van a ser testigos si hubo un cambio, si hubo una mejoría o no después de la limpieza en la tina de ultrasonido. Amigos, miren nada más la sorpresa con la que nos estamos encontrando. Ya salieron de la tina de ultrasonido, ya están en la etapa 2 en las probetas.
Estamos, vamos en la cuenta regresiva. 2 minutos 25 y contando. Mira, el inyector 1 los marqué con, ya saben, la clásica, con corrector. Ahí lo tienen, 1, 2, 3 y 4. Ok, 2 minutos. Y observen el inyector del inyector número 1 que tenemos aquí en las probetas. El inyector número 2. El inyector número 3. Y el inyector, vamos a hacer a un lado esto, el inyector número 4. Hubo un momento en el que se quedó pegado e incluso creo que hasta su abanico está teniendo mal funcionamiento. No importa, los voy a volver a meter a la tina de ultrasonido saliendo de aquí y voy a poner especial atención en este inyector. De continuar o empeorar como este caso, pues quiere decir que este inyector ya está para jubilarse. Mira nada más. Un minuto, vamos a esperarnos aquí. Si me quieren acompañar, déjenme quitar la toallita. Si me quieren acompañar, vamos a mirar hasta el final la inyección de estos propios inyectores. Ahí tenemos el del 1. Dale un vistazo nada más. 2. Así es como están atomizando. Así es como están realizando la entrega de combustible. Aquí te das cuenta la importancia de la limpieza de inyectores en laboratorio. Este carro, te recuerdo, tiene un misfire, una falla de cilindros. El vehículo se siente inestable. Y pues ya te has dado cuenta la sorpresa con la que nos encontramos. Y sobre todo que después de pasar a la tina de ultrasonido podemos ver una mejora en este inyector. En el que vimos que empeoró es en este. Recuerden que el 1 y el 3 de la probeta estaban funcionando bien. El 2 y el 4 no. Y aquí mínimo el 2 está mejorando. Bien, 8, 7... 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Listo. Vamos ahora sí a realizarle. Mira. 40 mililitros. 38, 36 mililitros aproximadamente. El número 3, 38 mililitros. No, este sí es 38, casi pegándole a 40. Y dale un vistazo al inyector número 4. Nos está entregando 18 mililitros, compañeros. Vemos una mejora, entre comillas, por este inyector. Vamos a volverlos a retirar. Están marcados. Y pues no te pierdas, vamos a continuar con esto. Esperemos que podamos recuperar estos inyectores. Amigos. Seguimos con los inyectores. 1, 2, 3 y el 4. A este se le alcanzó a borrar un par de puntitos ahí en la manoseada. Pero es el inyector que marcamos con el número 4. Miren, ya los pasamos nuevamente a la tina de ultrasonido. Ya va, con esta sería la segunda vuelta en la tina. Y miren, 4 minutos. Restan 4 minutos con 30 segundos del proceso. Y vamos a darle un vistazo. Inyector 1, más o menos 20 mililitros. El 2, 20 mililitros. El 3, 20 mililitros. Y el 4, 20 mililitros, compañeros. Y mira, vamos a darle otra vez el vistazo aquí a la manera en la que están atomizando el combustible, la gasolina. Ahí la tienes. Listo. Pues mira, otra vez. Esta toma me gustó. Ahí está. Bien. Perfecto. 3 minutos 40. Aquí le voy a pausar, porque si no se va a alargar más el video, y regresamos ya cuando queden unos 10 segundos para que ustedes puedan apreciar la entrega de cada inyector. Amigos, lo prometí, es deuda. 12 segundos.
Vamos a esperarnos aquí. 4, 3, 2, 1, 0. Listo. Ahora sí, viene lo bueno. Vamos a mirar aquí. Inyector número 1, 40 mililitros. Inyector número 2, 38, entre 36 y 38 mililitros. El inyector número 3, 38, 40 mililitros. El inyector número 4, 38 mililitros. Aquí sí no hay margen de error, 38 mililitros. Pues aquí sí logramos ver un avance significativo en la entrega de combustible. Era muy notorio el inyector 2 y el inyector 4 que estaban entregando menos combustible. Pero aquí yo ya no les voy a mostrar más. Yo voy a, en lo personal, vamos a darle otra vuelta en la tina de ultrasonido. Vamos a darle otra vuelta aquí en las probetas. Pero no solo eso. Vámonos a la siguiente función, que es la número 3. Todavía faltan bastantes pruebas. La primera, la básica. Todavía faltan 7 pruebas más. Aquí vemos la importancia, amigos, de la limpieza de los inyectores en laboratorio. Acabó la función número 3 o el paso número 3, vamos al 4. Vamos al paso número 5. Aquí está simulando 7000 revoluciones, 1000, 1500, 2000 revoluciones, 3000 revoluciones. Vamos a la función o al paso número 6. Al número 7. Aquí esta función es para verificar si tenemos alguna fuga, que algún inyector esté abierto. Ahí está el tiempo que está transcurriendo. Y aquí, hasta el momento, aquí sí ya podemos ver algo significativo ya con las demás pruebas. 98 mililitros el inyector número 2 y el número 1 104 mililitros. El inyector 4 100 mililitros, el inyector 3 102 y este 98. Está pasando la prueba, ya la aguantó. Vamos, números 8. Y yo creo que vamos a dejar que pase solamente el número, la función o el paso número 8. Voy a drenar y hacemos un balance porque este laboratorio me indica que no debo de sobrepasar cierto nivel y ya me pasé. Listo, terminó y aquí ya vamos a realizar un análisis. Inyector del cilindro número 1 o de la probeta número 1 tiene 116 mililitros. Ahí está.
Cada rayita representa 2 mililitros. El inyector número 2, 100 mililitros. O sea, 10 mililitros, 2, 4, 6 mililitros menos. El inyector número 3, 104 mililitros. Y el inyector número 4, 110 mililitros. Entonces aquí el que está pasadito es el inyector número 1. Vamos a drenar. Y vamos a continuar con el paso número 9. Aquí que quede claro, si nos acompañaron desde el principio, pues definitivamente hubo una mejora. Sí hubo una mejora en estos inyectores. En la prueba básica todos se emparejaron. Ya en estas pruebas de la 3 a la 11 en la que se están jugando a las carreritas, pues ya ahí ustedes van a poder realizar su análisis propiamente. Ya finalizando este servicio de estos inyectores, de la función o del paso número 9 al 11 de este menú, observa la entrega de combustible. Obviamente va a superar a la del paso número 2, la de la función número 2. Es más lenta, esta es más rápida, aquí entrega más combustible, hay más aceleración. Por eso es que vas a poder ver casi igual o sobre los 40 mililitros. Nada más de estos tres pasos, del 9, del 10 y del 11, arriba de 40 mililitros. Con la función número 2, 40 mililitros. Un solo proceso, una sola función. Esa entrega de combustible. Vamos a darle aquí ya el último análisis. Tiene 44, 46 mililitros, 42 mililitros, 44 mililitros y 44, entre 42 y 44 mililitros. ¿Hay una mejora? Sí, hay una mejora. Repito nuevamente para finalizar este video, o bueno, más bien no lo vamos a finalizar. Vamos a instalar estos inyectores en el vehículo y les vamos a pasar ya la parte final. Si se